Ҫак кунсенче Оренбургра ҫарпа спорт вӑййисем иртеҫҫӗ. Атӑлҫи Зарницине 14 регионтан чи вӑйлӑ та пултаруллӑ ҫамрӑксем пуҫтарӑннӑ, вӑл шутра чӑвашсем те. Кунта республика шайӗнче мала тухнисем килсе ҫитнӗ. Пӗтӗмпе 200 ытла ача. Малтанах теори пӗлӗвне тӗрӗсленӗ, унтан ҫамрӑксем пӗр ҫухрӑм чупса, тӗл персе, автомат салатса пуҫтарса тупӑшнӑ. Пирӗннисем лайӑх кӑтартусемпе палӑрма ӗлкӗрнӗ. Чӑрмавсем урлӑ чупса тӗслӗхрен Чӑваш Ен ушкӑнӗ иккӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Ӑмӑртусенчен пушансан та ачасем ахаль лармаҫҫӗ. Халӗ вӗсем пултарулӑх конкурсне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнтерекенсем вара Пӗтӗм Раҫҫейри «Победа» ҫарпа патриот вӑййисенче Атӑлҫи округӗн чысне хӳтӗлӗҫ.